Thank you. Memang banyak orang ngomong ini, no. Banyak orang. Satu, dua, tiga.